Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуырадон аз райдыдта кадджын мадзалӕй. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ кӕрӕдзийы хсӕн ныхасгӕнгӕйӕ цин кӕнынц. Уӕлдай ӕхсызгон бон рауад фыццаг курсы студенттӕн. Хуымӕтӕджы нӕ. Зонындзинӕдты дунемӕ сын уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон йӕ дуӕрттӕ байгом кодта фыццаг хатт. Уыимӕ ахуыры азы фыццаг бон ныр фынддӕсӕм хатт университеты райдайы минут ӕдзӕмӕй лӕудӕй. Уый та баст у Беслӕны трагедийы цаутимӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Мы рады приветствовать всех собравшихся, студентов и их родителей, преподавателей, гостей нашего университета и, конечно, первокурсников. Тедеты Вадим йӕхимӕ ахуыргӕнджыты номӕй арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ хицауадӕн Пухаты Эрик йӕ сӕргъы афтӕмӕй. Рохуаты дзы нӕ баззадысты Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны, Тадтаты Алан йӕ сӕрдар, афтӕмӕй. Бузныджы ныхӕстӕ фехъуыста парламенты сӕрдар Уырыгаты Инал дӕр. Университеты ректор куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны абитуриентты нымӕцыл афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕфты. Уыимӕ, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Челӕхсаты Георгиимӕ ног бадзырд фыст ӕрцыд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы студенттӕн университеты мидӕг хи радио фӕзындзӕн. По учебному процессу, по другим важным направлениям деятельности нашего университета будут и в дальнейшем выполняться на высоком уровне. От имени коллектива университета, от себя лично выражаю слова благодарности президенту республики Анатолию Ильичу Бибилову. Мы рады вам всем и будем еще более рады показывать вам и в том числе свои достижения и свои успехи. Паддзахады президент Бибылты Анатоли дӕр студенттӕн ног ахуыры азы фӕдыл арфӕ ракодта. Загъта сын, республикӕйы фидӕн уыдонӕй аразгӕ кӕй у, уый. Бафӕдзӕхста сын, зонындзинӕдтӕ исгӕйӕ сӕ тых ӕмӕ хъаруйыл куы нӕ ауӕрдой, уый. Я хочу вам пожелать хороших знаний, высоких знаний. Я бы очень хотел, чтобы наша молодежь становилась более пассионарной. Я бы очень хотел, чтобы молодежь на самом деле всерьез обратила внимание на знания, которые вам будут давать ваши преподаватели. Чтобы эти знания были направлены на развитие нашей республики. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ равдыстой сӕ курдиат националон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджыты, заргӕ та кодтой алы взӕгтыл. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕн промышленнон ӕмӕ граждайнаг арӕзтады факультеты студент Батрадз Мардановы хъӕппӕрисӕй Бибылты Анатолий фидӕны студенттӕн бавӕрдта ныстуанимӕ капсулӕ. Ныр уыцы капсулӕ 30 азмӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн университеты музейы. К образованию вот этим серьезным отношением, чтобы все-таки прониклись все наши студенты. Потому что сегодня образование, знания – это двигатель, это прогресс, это развитие. И я думаю, что без знаний, фундаментальных знаний каждый в своем направлении будет способствовать развитию нашего общества. Кадджын мадзалы фӕстӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ араст сты сӕ аудиторитӕм. Ног ахуыр аз райдыдта. Ӕхсызгонӕй фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕстаг азты абитуриентты нымӕц ацы ахуыргӕнӕндонмӕ фылдӕр кӕй кӕны. Се хсӕн арӕхӕй-арӕхдӕр фенӕн ис фӕсарӕйнаг студентты дӕр. Брытъиаты Феликс, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.